Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini ade Ondel-Ondel mancing udah 2 minggu belum balik-balik. Duh, ngapa tuh ye? Dapat banyak apa kelelep dia ye? Ini dia videonya teman-teman. Teman-teman, seperti biasa, Aye kalau tiap sore nyari ondel-ondel yang lagi ngibing nih. Hehehe. Nopan, di depan udah ada ondel-ondel. Ini bukan settingan loh teman-teman. Ini asli Aye nyariin. Hehehe. Nah, ondel-ondel mau kemana ya? Bentaran dulu ah, tangannya pegel megangin kamera. Iya, demi ayam baunya serbat dah ah. Jadi lapar Aye. Tapi tuh ondel-ondel ngapain ya kemari-mari ya? Apa dia pengen nyari jajanan juga kayak Aye? Kalau Aye pan emang demen makan. Iya. Panggil temen-temen yuk. Tuh. Oh, oi. Bang Baron. Lah, dia udah kenal sama Aye. Seterkenal itu Aye. Sombong amat. Aduh, tuh dia tuh. Udah melambai-lambai dia. Bang Baron. Halo. Iya, asik dah ketemu Bang Baron. Ih, sekalian Aye minta tolong. Bang Baron, anterin Aye yuk ke empangnya Haji Romli. Huh? Nope. Ngapain? Ini Bang, Aye dikamerain aja jadi malu. Aye mau nyusulin Nono Bang Rojali. Ya Allah, kalau udah di empang, yuk Bang anterin Aye Bang. Udah 2 minggu kagak pulang-pulang Bang. Ya Allah, ngapain tuh Pak? Mancing katanya mah Bang. Ayo Bang anterin Aye, tunggu di sana ya. Ada banyak mobil di sini, ngeri Aye. Aye kagak bisa nganterin Pak. Ya apa gimana nih? Kok gimana ya? Diminta anterin Aye. Aye aja kagak tahu tuh ondel-ondel namanya siapa. Ah, gimana ya temen-temen ya? Aye kabur aja ya. Tapi kasihan bener. Ah, tapi kagak apa-apa ah. Aye mau kabur aja ah. Pak, sorry ya, Aye kagak bisa nganterin. Ya Bang mah ah, anterin Bang. No. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, ada si Joni sama emaknya yang lagi pengen liburan nih ke pantai. Waduh, seru bener ya. Tapi si Joni hilang katanya teman-teman, ketelan ombak. Nah lu bagaimana itu kelanjutannya? Nih lihat aja nih teman-teman videonya. Mak, jalan-jalan ngapa Mak? Kan udah lama banget ini semenjak ada corona kita kagak jalan-jalan. Kan udah bisa sekarang, yang penting ayo ada vaksin Mak. Kan tetep jaga jarak juga Mak. Ayo apa Mak, kita jalan-jalan Mak. Ayo, ayo udah bete banget ini. Iya John. Oh, bener juga nih kata Joni. Kita udah lama bener kagak jalan-jalan ya. Ayo dah. Asik, kita jalan-jalan ya, Ma, ya. Nah, emang kita mau kemana sih, Ma? Lah, Ma mau ke pantai dong. Udah lama Ma kagak ke pantai. Wih, asik ke pantai. Ya udah nyo, Ma, cepetan berangkat. Wah, pantainya bagus bener. Wow. Indah bener. Ma, ayo boleh berenang kagak, Ma? Ya udah sana berenang, tapi jangan sampai ke tengah ya, hati-hati, ntar tenggelam loh. Hah? Iya, Ma, oke dah. Lah kalau cuman berenang di sini-sini doang mah kagak resep. Ayo rada ke tengahan ah. Ah sini masih cetek juga. Ayo rada ke sono dah. Lah, tolong mah. Ayo ke bawah ombak mah tolong. Loh, ayo ada di mana nih ya? Kok ayo ada di awan? Kok ayo bisa terbang? Ye, ayo bisa terbang. Jadi bisa terbang. Asik. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama ya Jamile ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, di video kali ini ondel-ondel pada main petak umpet teman-teman. Tapi udah 2 hari teman-teman kaget ketemu dicariin. Nah lo, jangan-jangan diculik setan ya. Ih, serem bener teman-teman. Pada penasaran pan? Just lihat aja nih videonya. Teman-teman, bagaimana kabarnya hari ini teman-teman? Alhamdulillah ya teman-teman, sore ini cerah teman-teman. Jamile bisa jalan-jalan cari ondel-ondel buat semua pecinta ondel-ondel. Hehehe. Teman-teman, ngomong-ngomong, ini nih teman-teman, dari tadi ya Jamile udah muter-muter kampung kagak nemu ondel-ondel teman-teman. Aduh, pada kemana ya ondel-ondel ya? Nah begini dah temen ya, begini dah teman-teman, suka dukanya mencari ondel-ondel teman-teman. Ya kadang-kadang nemu, kadang-kadang kagak nemu, ya begitu dah teman-teman. Tapi Jamile tetap semangat teman-teman, buat semua pecinta ondel-ondel. Biar kate bagaimana ceritanya ya, Jamile tetap nyari dah nyok ah, teman-teman. Nyok, ikutin terus perjalanan Jamile teman-teman. Teman-teman, Jamile berhenti dulu di mari ya teman-teman. No lihat no, di ujung jalan sono ada 2 ondel-ondel teman-teman. No lihat jalannya cepet bener. Lah, pada kegirangan bener malah joget-joget di tengah jalan. Nah, Simpo jalan duluan no. Ye, lah balik lagi. Kocak bener no ondel-ondelnya teman-teman. Kita panggil kemaninya lah, malah muter-muter di sono. Baru dia pengen dipanggil ya teman-teman. Nah, kocak bener ono si abang sama si empok. Ya Allah, lame bener ya teman-teman ya. Capek Jamile nih nungguin ya. Aduh pak. Nah iya gitu dipanggilin bang. Ye, pak sini pak. Iya, ya ampun. Dah ditungguin dari tadi di mari. Iya, po emang apa Dari sih? mana sih? Ih, ayo lagi main petak umpet ono si abang. Ayo pengen ngumpet di mari, dia narik-narik ke sono. Akhirnya kita muter-muter dah. Aduh. Ya Allah, lagi segala main petak umpet. Mau ikutan kagak, Po? Aduh, kagak dah, Po. Jamile Yaudah. selalu ketahuan. Ih, nanti jangan bilang-bilang ya, ayo mau ngumpet Jangan dulu ya. bilang-bilang. Iya. Ah, iya dah, Po. Iya. Ya udah ya. Ah, pokoknya jangan bilang-bilang. Ah, iya, Ayo mau iya. ngumpet dulu ya. Bang, ngumpet juga, Bang. Iya, Jamile. Ikutan ngapain nyok? Aduh, kagak, Biar Bang. Rame ini. Kagak, ya pan pengen Iya. nyari ondel-ondel. Ayo ah, ikut dah ayo ah. Ria resep ini. Lah ngapa abang Main lemes nonton. bener, Bang? Ih, emang begini kayak kalau ngomong. Emang begitu. Ya udah Iya, dah, Bang. Iya yaudah. dah. Sana dah Ayo. ngumpet dah. Iya, Pak. Sana Pak ngumpet. Ih, Po. Wah, Pokoknya nih ya, Iya, jangan iya. ngomong-ngomong. Jangan Iya. kasih tahu kalau ayo ngumpet ya. Pokoknya awas nih Empo nih kalau ngomong-ngomong ya. Kagak. Ntar ayo gigit nih ya. Iya dah, serem Ah. bener sih Empo mah. Ya udah. Ya udah, sana. Kagak dibilangin. Iya. Ayo dah Jamila ngikut dah. Kagak abang, kagak mau ayo. Resep ini ngumpet, ayo kita yang jauh. Kagak, kagak. Habisnya si Ono noh, si Mpo Jenap ngendok baik. Ya udah, ayo dah. Gimana sih? Ya udah, ya udah. Ngumpet dulu ya Dada ya. Iya deh. Iya, hati-hati lo ngumpetnya. Jangan bilang-bilang. Iya. Ya Allah teman-teman, pantesan kita nyari ondel-ondel kagak ketemu. Ondel-ondelnya lagi pada main petak umpet. Ampun dah. Lah, tapi ngomong-ngomong ngumpetnya jauh bener ya. Day 2. Teman-teman, ayah habis beli ayam di mari teman-teman. Tapi pas pengen jalan pulang, noh, lihat di ujung jalan sono. Ayah ngeliat ondel-ondel teman-teman. Hah, pas bener. Kita suruh joget ya teman-teman nih. Dari kemarin pan kita nyari ondel-ondel kagak ketemu pan. Kagak nemu ondel-ondel joget. Habis ondel-ondelnya pada main petak umpet. Ampun dah, udah pada gede masih main petak umpet. Haha, ono simpo sendirian noh. Kita panggil aja kemari. Pak, oi pak, sini pak. Nah, udah ngeliat kita dia. Pak, udah muter-muter bae sih simpo mah. Lah, pak, sini. Yeay. Entar dulu. Lah, entar dulu, nungguin apaan sih, Pak? Entar dulu nih, kayaknya injek tai litok kayaknya. Ya Allah, ribet bener dah. Pak, joget dong, Pak. Ayo. Entar dulu, jangan asal joget-joget aja. Ini Empang ngeliat si itu nggak? Bang Ipul sama Pak Markona. Oh, lah, teman-teman. Entar dulu, Pak. Teman-teman, ono kerasan kemarin ngumpet dia. Lah, sampai 2 hari gini belum ketemu. Lah, Pak. Emang belum ketemu? Kagak, Pak, kagak ngeliat. Ya, gimana Kagak sih? tahu. Pak, kesianan banget masa. Lah, kenapa? Ayo main petak umpet nih ya. Udah ada 2 hari dia belum pulang, Pak. Ya Allah. Gimana nih ya? Lah, ya udah cariin dah, Pak. Lah, Pak, jangan-jangan diculik setan ya, Pak. Nah, lo, Nah, gimana tuh ya? 2 hari kagak pulang, Pak. Emaknya sampai nyariin nangis-nangis, Pak. Ayah yang jadi salahin. Padahal ayah yang jaga sampai puyeng nyarinya. Aduh. Lah ya udah, Po, tanggung jawab, Po, cari dulu dah sana, Po. Hah, ya udah dah, ayah nyari lagi dah. Tapi ayah pusing banget ini, Po. Bantuin ngapa, Po? Kalau emang diculik setan mah ya ampun, ngeri juga ayah. Kagak pengen nyari, ntar dia diculik juga lagi. Aduh, ayo Po, anterin Po. Ayo bantuin doa dah, Po. Ampun, ampun dah. Ayo anterin yuk. Aduh. Kagak, Po, kagak. Ya udah dah, ayo cari sendiri ah. Loh, teman-teman gitu. Ayo jadi merinding juga nih teman-teman. Main petak umpet 2 hari kagak ketemu. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.